Asini roha madihamu doh dame nasian debata ama dot sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabe jala horas madita saluhna. Shalom. Damang dainang hurian nahina holongan tatangihon ma hatani debata pangaradio dirita ima di jamita pertangyangan sian Injil Markus bidualu ayat 34 sa'rodi ayat 32. Sonom ma tersurat di si. Laos di joma natoropi rap dohot sisianna. Didok matunasida. Nasa nagiot mangihut tonau. Disuadahom madirina. Dituhuk masilang natu ibanai. Diihutton maahu. Aina naing paluahon hosana mangagohot sado. Alai na aguan hosa alaniau dot alani barita naulii ido paluahotsa. Ayaha maatong gunana di jolma nang liat portibio diomo anggomago do hosana. Ayaha do natar lehot jolma bahen tobus ni hosana. Asamolo adong namaila alaniahu manang alani hata kipe maradopon bangso pangalakup jala perdosaon. Laos maila do anak ni jolmai sugut makatidakoni dinaro ibana di bagasan hasangapon ni amana rap dohot suru-suruan akka nabadiai. Huria nahi naholongan. Hupuka mamarhiti ilustrasi adong ma sahala Kristen disuruh Tuhani laho manuhuk silang tu inganan si patuduhonon ni Tuhani. Alani i dibahet Tuhani do sada pemandu dalan ima salip popot manang kunang-kunang. Manang tu dia habang salip popoton ikut tusima dihuton ibana laho manuhuk silangon. Yanggo ukuran ni silang situhu konon ima gajangna 2,5 meter jala bidangna tangan siam tangan habirang 2 meter. Jadi 2,5 meter hali 2 meter. Ditu ibana masilangi dihutom ma salip popoti. Jala mengalewati manang piga huta. Dusa dileleng dunga mulai loja. Amat tai. Alai toktong do ibana semangat. Ala Tuhani na marsuru. Alai alani lojana sipata do mana mangaso. Jalai tikina mangasoon uhuk di mana marpikir. Ahado si bahenokku tu silangon asa lamneang. Gabe dipijam ibana ma gargaji ni parhuta na binulus nai. Dungi diponggol ma silangon digijang do ditoru di tangan kiri do di tangan kanan. 10 cm moru ma 40 cm. Dinarohana dang salai huponggol ay tong doi bentuk silang. Nuaing tutu ala nunga moru ukuranna dunga lamneang silang situ konon. Dungi turus ni mana mamuse pardalan nai mangihuton salipopoti. Loja mamuse ibana mangaso mamuse. Jalagan mangaso ibana saya diponggol ibana do silangon otik-otik. Asalam neang huporsan ninarohana pola sape tulu hali diponggol ibana. Lam neang matutu silang situ hukot nai. Nuaing silangi dang be 2,5 meter hali 2 meter. Alai dunga be gabe 1 meter hali 1 meter ala tulu hali diponggol. Tutudo lam neang silang natin nai. Alai ternyata nang pelam neang alai gabilang murah-murah di mana luja. Dung itu urusan di mana perdalan nai manghuton salip popoti hira-hira 2 jam pas mai mana di jolona adong sungai di pinggir sungai ma ibana sungai na bagas jala bola na hira-hira 2 meter. Pitur habang ma salip popoti tu saborang ni sungai lah songgok bisa dahau pai maun ibana. Ala yang gua matai sodo ibana alaniah ala ngadong jambatan bah ina bo harus salip popoton bahasa ibana mani borang boha dua mangitu ni mana inna rohana alani jojo me mana tutuhani Tuhan tu dia do tuhukoku musia silangon Roma air si Tuhan dibiji maswara
Boam ma tu saborangon. Ihutom ma salip popoton. Saha namaho ninna. Alay do ibana, alay Tuhan adong sunge na bagas di jolokku, bohado benok kumani borang. Dungi, disuruh Tuhan ima asa dia peho ni mana silangi tu sunge. Laos ima hiti-hiti na mani borang. Halai dung dia peho ni mana lonong do silangi. Alania, ay dang tuk begajang na. Ay dung ngalam pedek. Hape dung ngapas diukur Tuhan hian gajang ni silangi. Nati nuhuk nai asaido gabe hiti-hiti na laho mani borang. Ujung na dinna Tuhan ima. Ay buasa di ponggol ho. Isi marsuruh ho Monggoli. Ala di ponggol ho do silang na itinuhuk mi. Dang boy ho satu inganan nasonangi. Disima ho toktong. Diinganan nagok hasusani. Manol soli ma rohani amatay. Ala dang boy ibana satu inganan nasonang. Ala di ponggol ibana silang natinuhuk ni. Huria na manghuton Tuhan Yesus Kristus. Kamang do inang ilustrasi doi. Alay odo ipolana. Ima taringot tu na manuhuk silang. Lausido nataida di bagasa turpuhon. Matsuada ho diri mamorsan silang jala manghuton Yesus. Alayan norso turpuhon, di jolon turpuhon, di pabua Yesus tuak kasisian nei, hapur suhon na songgop si taunon na. Naro na dia depan na jala si tahun nei pola sampai mate ibana di hau pinor silang. Alai dada maruzuk olak ni hama mate nei di babua ibana do huhut na ikon mulak mangulu do musia ibana di hari patuluhon. Markus 8 ayat 31. Ima di babua ibana tuak kasih sian nei sonare suku-sukun. Ahado respon ni si sian nei dung di babua Yesus si tahun na satu mate na di hau pinor silang. Tarsonggot dorohan nasida ubigi boy. Harum ambigi berita persirangan boy do makorhon lumun ni roha. Apalagi ma boha-boha ni Yesus dang hola sebatas marsirang alai. Na pasti dang be rap nasida ganupari, dang rak be nasida makobasi, dang rak be nasida mangajari, dang be sadalanan nasida mendalani luat huta sosor. Dang rak benasida mangubati na marsaid dohot ragam ni akka ulaon. Dang rak be. Jaladang holan marsirang gariada tu mau na porsuk saat tu na mati di hau pinor silang. Odo memacai lungun si tutur rohannya kasisian nai membegi. Dang tarzalo rohana sida guru nahina holongan nai manau na porsuk di hau silang saat tu na mati. Jala odo na mangojar si Simon Petrus manol soli Tuhan Yesus. Jala dipangi di mana anggiat unang songgok nian hapur suhoni tu Tuhan Yesus. Sekilas akamang do inang pangiduan ni Petrusson hal na wajar doi sian hajol maon. Alai memang dinaso disadari ibana dang dia tusi ibana. Pisi dohot misi ni Tuhan Yesus ubay narotu portibion. Ima peluaon akka pardosa. Lapatanna naiko songok dosa tahun itu Tuhan Yesus. Dalan laho peluaon akka pardosai. Idung bahin di patorang Yesus ma hinasitong ni mangyuto ni mana. Apa persyaratan untuk mengikut Yesus? Apa yang harus dilakukan dalam mengikut Yesus? Akka dia ma si paenon si adopan si patupaon ni akka ganup jolma na mangyuton Yesus ido ibana nasa nagiot mangyuton nau di soadaho madirina di porsan ma silang natu ibanai di huton maau. Markus 8 ayat 34. Na menari sonak kamang doin nang parjulu taida imahata nasa nagiot lapatan na dangadong paksaan dangadong terpaksa mangut Yesus dang na disuru-suru dang na diojar-ojar jala dangadong na diancam-ancam alai manang ise nagiot. Siapa yang bersedia, siapa yang berkenan, orang yang mau. Sia lagi ni roha do na nionjar ni rohana sadiri ibadah sadiri do manu Tuhon ibadah memilit jala ibadah mamutusson uyihutod do Yesus. Keputusanku mengikut Kristus. Molo pilihan na sadiri do mangyuton Yesus bah unang betong marungut-ungut.
unang betong holsoan. Jala moladong hamaolon do risiko na borat, badia do pima, bengi maroha, manaon akana porsukon, mengadupi saluhna, unang gabe marungutungut, unang ano na manolsoli, dang singutungut tononi, macada diri do mamorsan silang. Alana siya mulana pe, dunga takas di paingot Yesus, resiko apa yang akan dialami oleh orang-orang pengikutnya. Nang tuhi tapi kamang do inang, akan aporsea tu Yesusi, di paingot do, persyaratan mengikut Yesus. Radido ita macada diri, radido ita menyangkal diri, lapatanna, dang hadiriot tabi natapatujulu, dang hobar tu selerat tabi tabahen manguton Yesus, dang behasonangan ni dirita na talului, alai hadirion ni Yesusi nama na ikom mangulu di bagasan diriton. Jalatarida may di pangalaho, di pabahenan, di pakatayon, do dia kabako-bako si patupota, si parange honota si ganupari. Namang yung musay dokon rade mamorsan silang natu ibana. Alani, natabigi ben nakisarito na maripolay, unang berusaha hita untuk memotong salib. Unang biadong hita mamonggol silang si porsanonna. Ay dunga diukur di bata, dunga disuh di bata si porsanotay, ay ido parhiti-hitiata asabu hita bongot, tuinganan hasonangani, ima harajaon nay. Akup ni dok musi manang isi na nang paluahon hosana mangagohot sado. Alai na aguan hosa ala na manghuton Jesusi. Ido dapotan haluahon. Ido na dipalua. Markus 8 ayat 35. Mulai dok songonon ikon sepenuh hidup do manghuton Yesus. Dang satonga-satonga, dang marsangga-sangga. Alani ya do di benjis ilustrasi taring utusan kamang luinang ima songon eme dang nagada eme mulu somada bututano jalamate dung pemate asa gudang perbuena. Yohanes 12 ayat 24. Saudara akan memperoleh segala sesuatu jika terlebih dahulu segala saudara bersedia kehilangan segala sesuatu tersebut. Sahalinai kamang do inang huriana inaulongan. Dang mura-mura menguton Yesus, dang niang-niang unang satonga-satonga roha alai menguton Yesus ikut dohibul roha ala gudang dua karisiko siadopan bersiaplah menghadapi segala sesuatu alai di ujung ni akka pardalanani di sido di parade tu hatai hanguluan sang lilingna halua otai menguton Yesus ikut betul-betul membutuhkan kesetiaan, ketaatan, bengek ni roha, dohot komitmen natakas. Amin.